O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be ever. Maugmang magawit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang magawit sa kagurangnan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma, madya sa atubangan niya, mag-awit. Diyos mawinaga sa saindo mga tugang. Ngunyan aldaw na Miyerkules sa ikakag 25 semana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan idulot niya to an misa pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas asin pamilya, Mr. and Mrs. Harold Escanilla asin pamilya, petition mass dinudulot for the good health and full recovery of Mr. E, good health and full recovery of Christy and Elmer Hildebrand, for passing the board exam of Hans Joshua Bongalonta. Asin para man sa kapahingaluan kan kalag ni Alejandro Francisca asin Igmedio. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Dios na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip sa tataramon sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, Asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan
pamibi kita. Diyos sa mga makakamhan ang gabos na bagay dinadara mo sa karahayan, susog sa tugunin sa imong pagkamaot. Mamuotan mi ika asin magkaminootan kami. Linalang mo kami para sa buhay na daing kasagkoran, lugod ini sa muyang makamtan. Sa tabang ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiwan mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro nin mga talinghaga, an lambang tataramo nin Diyos, katutuuhan, siya ang kalasag nin gabos na nagsasarig sa iya. Day mo pagdagdagan ng sa iyang tataramon, tanganing day ka maanggutan, asin apudun kang putikon. Duwang bagay ang hinahagad ko sa imo, day mo ako ipagsayuma, bago ako magadan. Irayo mo ako, an pagdaya asin kaputikan. Hari ako pag tawinin nin kadukhaan o kayamanan. Tawan sa nang tinapay na sakong kaipuhan, tibaad magsawa ako. Ako asin sa yumahan taka, dangan magsabi ako, sisay an kagurangnan, o sa makuring katikapuhan, maghabon ako, asin langhadan ko an sa imong ngaran. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, an sa imong tataramon kagurangnan, ilaw nin sakong mga bitis. Ang sa imong tataramon kagurangnan ilaw nin sa kong mga bitis. Likayan ako kagurangnan, sa dalan nin kaputikan, asin tukdoan sako, an sa imong mga pagbuot, urog na mahalaga sako, an sa imong kabuutan, kisa sa rinibong pirak, asin bulawan, simbag po. Ang sa imong tataramon kagurangnan ilaw nin sa kong mga bitis. An sa imong tataramon kagurangnan, magdadanay sa gud paman sa kalangitan, an lambang maraot na gawi, sa kuyang linilikayan, tanganing mautob ko an sa imong tataramon, simbag po. Ang sa imong tataramon kagurangnan ilaw nin sa kong mga bitis. Huli kan sa imong mga tugon, nakamtan ko an pakasabot, kaya ikinakaungis ko an gabos na kaputikan, ikinakaungis asin ikinakaanggot ko, an kaputikan, an sa imong pagbuot, iyo ang sakong namumutan, simbag po. Ang sa imong tataramon kagurangnan ilaw nin sa kong mga bitis. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Han kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapod ni Jesus ang 12, dangan tinawanin kapangyarihan sa gabos na klasing mga demonyo, asin sa pagbulong kan mga helang.
Dangan sinugo sa pagkukyaw kan kahadean nin Dios, asin sa pagbulong kan mga nagihelang. Si Jesus nagsabi sa inda, dai magdaranin anuman sa saindong paglakaw, ni sugkod, ni supot, ni tinapay, ni kwarta. Dai magdaranin duwang sanglean, magdanay sa harong na sa indong pinag-istaran, sagkod na kamo maghali. Kung kamo dai akuon, pagluwas dindo sa banwa, palpagon an alpog kan sa indong mga bitis, bilang pataan sa inda. Naglakaw sinda asin naglibot sa mga baryo. Pinagkukyaw an marahay na bareta, asin nagbulong minsan saen. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos, marhay na aga sa sain dugabos. Sa satuyang ibanghelyo, nadangog niya to ang pagsugo kan kagurangnan sa iyang dosing mga apostoles. Tanganing utubon ang misyon na sa iyang ginigibo. Ang pagharubay kan marahay na bareta. Asinsiring man magpaumay kan mga may kahilangan. Tinaawan sindanin kapangyarihan kan kagurangnan sa paggibo kaini. Alagad sinugo man sinda sa tahaw kan sa indang mga kaluyahan. Kaya nga ni pinatanidan sinda o tinaawan in instruksyon kan sa tuyang kagurangnan. Dai magdara nin anuman sa saindong paglakaw. Ni sugkod, ni supot, ni tinapay, kwarta, asin ibapa. Gayud mga tugang an ipinapasabot kan kagurangnan sa instruksyon niyang ini, iyo naan sa iyang mga disipulos dai magsarig sa mga bagay na material o dai maghadit sa mga bagay sa kinaban. Takadakla na beses inian sa katotoohan, kung nata tada inagigibo, kan saong disipulo, an sa iyang misyon. Kung an sa iyang buhay nakatutok na sana sa mga kasibutan na kinaabanon. When we immerse ourselves in making our own o ining paghanap kan mga bagay na material digdi sa kinaban, nalilingawan niya to kung ano ang kabutan kan Diyos kung natatak kita linalang niya. Linalang niya kita tanganing maging instrumento niya sa pagbalangibog kan marhay na bareta. Do bako man maraot, an maghinguwa para sa sadiri. Alagad, kung an paghinguwa sa sadiri, iyo na an sa tuyang bilog na pagkabuhay. Asin, nalilingawan tanaan sa tuyang misyon. Then, dai niya to nagigibo ang dapat niya tong o an sa tuyang katungdan kung nata kita linalang kan Diyos. When we think only of ourselves and not the propagation of His kingdom here on earth,
Iyon na inian makamundo mga tugang. Tako natatabhuba na kan kulturang materialistic an sa tuyang buhay espiritual. Kaya, gawaman sa na sinasabi sa satuya kan kagurangnan, na makanood kitang mabuhay sa mga simpleng bagay, sa mga ordinaryong bagay na minaabot sa sato. Ninhulitaan mahal na Diyos daing managkukulang, tanganing tawan kita kan sa tuyang mga pangangaipo. But first, love and serve God. And second, love our neighbor. Asin dyan, masupay ang biyaya kan Diyos sa satuya. Ang Diyos sa iyang pagkamatinao, danay na nagtatao kan sa tuyang pangangaipo. Kaya mayo kitang paghaditan. Kundi gibuhon niya to, susog sa satuyang makakaya, an sa iyang iwinalat na misyon sa satuya. Tabangan lugod kita kan kagurangnan, asin giyahan sa oral daw na pagkabuhay, pakusugon asin biyayaan. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mga tugang an kadunungan na hali sa itaas matuninong mabuot asin maheherakon. Buksan taan sa tuyang mga puso sa Diyos noon na kadunungan, hagadon taan sa tuyang mga kaipuhan asinin bilog na kinaban, an sa tuyang simbag sa lambang kahagadan kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. An gabos na mga namamayunin banwaan tanganing huwahon an katiwasayan asin katuninongan sa bilog na nasyon mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. An gabos na mga leader espiritual tanganing tabangan nindang magdanay an katuninongan asin pagkasararo sa satuyang banwaan mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na naglalati sa bulod asin nag-uuma, tanganing bendisyonan ang sa indang mga tinanom, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga naglalawod, tanganing makadakop din dakul na sira para sa kabuhayan nin sa indang mga familia, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kitagabos na uya sa misang ini, haleon an maraot na buot, asin isikwal, an pagpaurog sa sadiri, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Diyos na makakamhan, borabod nin kadunungan, asin katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Saro sa puso, asin saro sa isip, lugod kami, maugmang maginguwa, na makapatindog nin bagong banwaan. Kung sain an sa imong kabutan, ginagalang asin kinukuyog, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katoninungan, iwinawalat ko ang sa kong katoninungan, sa indo'y tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa indoan kaugman ko. Ako
sa indo'y tinatao. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod nin kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nandarami sa imo ining mga dulot, kapahayagan kan sa mong pasalamat pagtubod asin pagkamuot, paki ako asin gibuha na magin Eucharistia ni Yesu Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamuot sinisilibrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an buhay, pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadaan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom tumakagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya sa imo Diyos, amang makakamhan,
Kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindugpuan nga, boss. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, pagdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa awal daw, itaw mo sa muyang ngunyan. Kasing patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Gulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabornyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan, maluhod tabi ang gabos. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mo umayan. Jesus nakakurangnan, kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawak asin kalag. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo idinusay. Ang simong hawak, ang simong dugo, buhay na. Itinaw sa mogabos, inumunin buhay. Ikan tinapay na banal, binaak para sa mogabos. Ikan narak na
kinabanan. Itinasa mo gabos, inumunin buhay. Kita. Kagurangnan tabangi kami kan sa imong pagkamuot, sa bagsi ka ining Eucharistia na sa mong inako. Ikapahiling niya mo sa gibo ang pagtubod asin pagkamuot na sa mong rinurukyaw. Ini hinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan mo kami, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, harayara ni man, paruman banwan, siya darun niya tungun niyan. Harayara ni man, paduman banwan, siya darun niya tungun niyan.